Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrá rvcv́ng cèrìò lún kang vní wál wa wál svng yv̀nglv́m waí. Vnvm vchvng rìé, Yesu rvt nø rvcv́ng cèrìí lú nì we vkoq vkv́ng rì gvzà v̄le. Tiq muqlàng móng chø̀m vsvng ív́mshà. 1 Korintu 6 tut 9 ciq kèní 11 ciq. Vnvm vchvng rìé, nøngmaq shvngbe nø muqlàng móng zaqshøp vpvt we Gvrayò chø̀m vsvng Kristu rvt ív́mshà wa Poloí dètúìe. Yesu màtoì vzv̀ng nø rvgaq tø̀m vsvng rì dø màdvrá pv̀nrì taq nøngmaq gø vl yv̀ngshà. Inìgø Yesu svng vto bǿshà ni kèní Kristu Yesu rvt muqlàng móng chø̀m vsvng ív́mshà wa nø Korintu kàru taq dèta nìe. Vní Gvray nvng shvrv́m shvrá we lún bǿshà. Roma 5 tut 10 ciq taq vnvm vchvng rìé, Kristu svng màtoì vzv̀ng nø nøngmaq shvngbe Gvray nvng ngv̀nshà í yv̀ngshà. Iwe Yesu wurgáng taq shì daqì yv́ng kèní kv́m vsvng shvngbe nø Gvray nvng shvrv́m we lún bǿshà. Kristu rvt vpè Gvray nvng vrv́m vrá we lún bǿshà. Nv̀m nvng ív́mshà wae. Vshø̀m, Kristu nvng tiqdø dvshá yv̀ng mvngú bǿshà. Dvzv́r 5 tut 41 ciq. Yesu muqlàng lo bǿì mèpvng dvzv́rrì nø vdip we, tung chø̀m taq róng we, vrè dvki we, angpv̀npv̀n vhǿm yà ngà. Yesu dvbùshv̀ngkà dvshvng rvt íe. Inìgø dvzv́rrì nø yadø dvshà mvhøtlv́m ni vrv̀m vhǿ mò nìgø nøngmaqí vhǿm vpǿe wa dvdutshì yà ngì. Dènila gø rvcv́ng cèrì taq, Gvray dvzømshú cèrì taq, Kristu bø̀ng rvt vrè we, dvki we, shvt we vhǿ mìe. Yalòng nø Yesu bø̀ng rvt dvshà lòng, dvshàlv́m lòng taq tiqdø mvngúì lòng íe. Vbì, yvk we dvjà angpv̀npv̀n taq jór dèzá rì. 1 Piter 1 tut 6 ciq kèní 8 ciq. Rvcv́ngcè lvpat taq kv́mnøt svng dvløt we, svmií dvchø̀ng dø rvnaq we, vrè dvkilv́m vhǿm dvzv́r we, vzv̀nglap taq Yesu vdòng dvbùlv́m lòng ègv́laì lòng svng vlǿmshàì yv́ng kèní yvk we dvjà angpv̀npv̀n rì taq jór dèzá rìe. Yesu svng vneí mvyà ngì nìgø màwvlshì we kv́mnøt ní ká mì rvt shǿn mvtǿmshì we ngø̀r dvgùng nø muqlàng taq laq mø shvringlv́m èv́laìe. Muqlàng yv́ng dvbùlv́m shvringlv́m rì rvt rvgaq tø̀mò yvklv́m angpv̀npv̀n svng jór dèzá rìe. Pungwà, jòr we lvpat taq cúnshì dèzá rì. Roma 8 tut 37 ciq kèní 39 ciq. Rvcv́ngcè rìé, yazàng taq Poloí nònggùn èzíì we nø kv́m vsvng rì nø Yesu Kristu rvt jòr we lvpat taq ív́mshà wae. Akvt mèpvng kapv̀n mvdv̀m ínìgø, muqlàng dvzv́rrì mvdv̀m ínìgø, muqlàng nvng rvgaq vdòng shvniqrv́m vl we kapv̀n mvdv̀m gø jòr we Kristuò shóngnøt vdòng dècún bǿshà rvt muqlàng lv̀ngpvng rvgaq mvdv̀m taq nøngmaq nø jòr we Kristuò vsvng ív́mshà wae. Gvrayí rècà ngì we, Gvrayí rèhiqì we, ang shóngnøt ní mèchøm bǿshà we, jòr we vsvng ív́mshà, jòr we lvpat taq dècún bǿshà wa nø Poloí vchànge. Wervt vnvm vchvng rìé, rvgaq tø̀m vsvng rì màbóng we lúnkv́ng rì rvcv́ngcèrì kaq Gvrayí èzí bǿshà wa lòng sháshì ràe. Shvngbe nø vdè shagóng nøt shø̀mlv́m lòng taq ésò dø vdèò pvlàcè lúnkv́ng vyarì màpǿpǿ laq màdvcømshàí vpø̄shìlv́m waì. Shvngbe nø Gvrayò lúnkv́ng vdòng taq pvlàcè nøttøp wa we lvpat ní cúnshìlv́m waí shvngbe svng pà mvrá.